Bonzour leparan. Nou get enn ti leson angle pou bann zanfan ki'nn fer grad 2 sa lane la. Ena plizier paran, zot inn avoy mwa bann mesaz, ena inn telefonn mwa, zot dir mwa koumsa, ki travay zot kapav fer pandan levakans. Isi, nou ena enn devwar angle, revizion. Mo pe bien dir, li enn devwar revizion. Se pa mintnan ki nou pou al montre zanfan mo, se pa mintnan ki nou pou al fer li lir, se enn devwar de revizion. Get sa, sa se enn text an angle. Nou pou lir text la an angle la. Le titre, c'est Celebrating the New Year. It is the new year. Mevin and Bina wish their parents Happy New Year. They visit their grandparents. The children play with their cousins. The family has lunch together. Auntie Paula is a good cook. Their cousin Annie says, "I helped Mum make lunch." Sa se enn pasaz an angle. Dan enn pasaz, ena verb, ena non prop, ena non komin, ena prepozision, enn bann zafer. Sa zanfan la, li'nn fini aprann, li'nn fini fer dan lekol sa. Seki mo pe dir ou, kouma ou kapav fer enn revizion pandan levakans. E osi enn konsolidasion seki li'nn fer dan lekol. Nou donn zanfan la sa pasaz la, nou fer li lir li. Swa nou fer li lir enn ti pasaz dan enn liv, sa se enn lexanp ki mo pe donn ou la. Ou ena enn ti pasaz dan enn liv, pa tro long, enn ti pasaz, ou fer zanfan la lir li, ou explik li, li konpran. Lerla ki nou fer, nou pran enn kaye. Antan ki paran la, nou pran enn kaye, nou rekopi pasaz la, nou reekrir mem pasaz, me nou les bann fot ladan. Nou les bann fot. Lerla nou donn sa zanfan la, nou dir li mintnan reekrir sa korekteman. Ou pe konpran ki mo pe explike la, vous êtes? Sa se le pasaz. Pasaz la bon la, pena fot ladan. Nou fer zanfan la lir. Ladan li idantifie adjektif, li idantifie non prop, non komin, tou sa bann zafer ki li fini aprann. Lerla, nou refer pasaz la, paran la refer pasaz la, li reekrir li, me li les bann fot. E li donn zanfan la enn lot papie, enn lot kaye, kot mintnan li bizin rekoriz li, reekrir li kouma pasaz la ti ete orizinal. Ok? Sa se le pasaz. Mintnan, get sa la. Kan nou fini lir sa la, nou fini asiz ar zanfan, nou fini fer li lir, nou fini fer li revize, nou donn li sa mintnan. Celebrating the New Year. Ou trouve la? It are the New Year. Mevin and Bina wishes their parents Happy New Year. Ena bann fot ladan la. La, ou'nn ekrir sa lor enn papie, ou'nn donn zanfan, li, li bizin reekrir. Mintnan, si ou pe trouve li boukou, li pa pe kapav, li ena tro boukou, ou kapav fer fraz par fraz. Si ou trouve ou zanfan, li pa resi lir pasaz la konpletman, ou fer enn ti fraz. Dan fraz la, ou les bann fot, ou fer li korize. Ena osi bann paran dir mwa koumsa, kan zot zanfan pe kopie enn fraz, li les bann fot, li mank bann alfabe, swa li pa met bann ponktiasion bien. Me se sa, pli ou donn li pratik, pli zanfan la, so bann fot ki li fer pou diminie. Mintnan, sa se enn metod ki mwa mo servi dan klas. Ou ekrir enn ti fraz, ou fer zanfan la lir li. Apre, ou ekrir mem fraz, ou les bann fot ladan, ou dir li mintnan reekrir li korekteman. Sa, li fer zanfan la, so latansion, li pli konsantre dan so travay. Parski boukou zanfan, li kone ekrir, li konn lir, me kan li kopie, li kit fot. E sa problem la, boukou zanfan gagne dan period lexame. Kan zot fini fer zot test papers, enn papie zot gagn pou fer 1 er tan, zot pran dan 30 minit, zot fini fer li, aster zot pe zwe, zot pa revize. Kan tes inn fini, apel zot, dir zot koumsa, "Me get ki to'nn fer la." "Ayo miss, me li pa bon seki mo'nn ekrir." Alor, zanfan la, kan li fini fer so papie tes, li pa revize. Me sa exersis la, li fer zanfan la devlop plis. Savedir, ou mem ou donn li enn fraz seki mal la, ou dir li mintnan reekrir sa korekteman. Sa se enn metod ki mwa mo'nn servi dan mo klas e mo trouve sa inn marse, e bann zanfan les mwins fot kan zot ekrir. Mersi.